Junaidi Salat. Junaidi Salat. Welding mounting ini mau lepas pin jauh sopel 2.500, sopel 2.500. pelakunya ini pemainnya Junaidi Salat. Ada kawannya sedikit Teo kecil aja orangnya. Nah yang baju biru itu, nah biru kuning itu sedikit Teo. Nah kalau ini kakaknya ini 2J, J kuadrat, Jumansyah sama Junaidi Salat. Nah itulah dia pemainnya. Sidin hari ini pelakunya Majar. Biasa ditarik pinnya, pin silinder. Mau diganti jauhnya, sudah rusak, ganti yang baru repair. Udah oke bang barang, udah oke barangnya. Om Junaidi Salat dari Om di luar semua. Nyala api jangan mengalir duit berbuang kan? Nyala api mengalir duit. Om Junaidi kata-katanya itu. Tapi Om dari Om ini main api lagi yang dihadapi. Kawan itu musik now.